Шупашкар районӗнчи Хыркасси хутлӑхӗнче пурӑнакансен ҫутӑ ӗмӗчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ пулас. Нефть тата газ промышленноҫӗнче тӑрӑшакансен професси уявӗ умӗн унта ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗ ҫитрӗ. Газ ҫитнӗ Хыркассине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пырса курчӗ. Нумай кӗтнӗ телейлӗ вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫак самантран ку тӑрӑхра та ҫуртсене кӑмакара вут хутса мар, газпа ӑшӑтма пуҫлаҫҫӗ. Тин ҫеҫ Шупашкар 3 газпа тивӗҫтерекен станцирен пуҫласа Хыркасси таран пӑрӑхсене хурса ҫыхӑнтарса пӗтернӗ. Трассӑн тӑршшӗ тӑватӑ ҫухрӑм ҫурӑ. Ун тӑрӑх ку енчи пур предприятие тата киле газ ҫитет. Унччен ҫак ӗҫе Пучах газ валеҫекен станци пурнӑҫланӑ. Анчах унӑн вӑйӗ Ишлей ялӗнчи компрессорлӑ станцие ҫеҫ ҫитнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра халӑха газпа тивӗҫтерес ӗҫӗсене пурнӑҫлама 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫав укҫа АГРС-3, Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар тата ытти газпа тивӗҫтерекен станцисене ҫӗклеме кайнӑ. Раҫҫейри регионсене газпа тивӗҫтересси программа тӑрӑх Атӑл леш енче те ятарлӑ газопровод тума палӑртнӑ. Кӑҫал ҫӗнӗ проекта экспертизӑна яраҫҫӗ. Специалистсем малтанлӑха палӑртса хунипе газ пӑрӑхӗсене Мари Эл ҫӗрӗ тӑрӑх ямалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Анастасия Алексеева, Александр Петров.